अभी मज़ा आएगा ना भिड़ू। Aji toh takhan exam dibole ase, etu karne takhan ke khushi nutule, sadi tinta ase. Takhan ke kila lage, kile pass lage, kile fail lage, etu utule ase. Hey, hello friend. Moi ke utule ase. Apni pass kuribole mon jai ase nai? Pass kuribole mon jai ase nai? Mon jai ase? Hoi, hoi. Pass kuribole mon jai ase. Mon jai ase na? To, apni kina puri ase? Moi pura tu pura nai, hoile pass lage ase. Acha, pass lage ase. To kotha moi exam wala ekta kobo de. Ekta maiki para apni ke na ek rati tai logot homa bole aibi kobo na, tui tu pass lage. Kuntu la lobo? Moi tu pass lage. Pass lage? Hoi. Hosa bi? Hoi, maiki khan tu Maiki na lage? Maiki tu kali busong bi pabo na. Narabo. Hoile etu pass tu bishi loss ase. Pass lage hosa? Hosa. Acha, acha, thik ase. शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। Aro ekta ke hudibole ase etia. Apni kila pass kuribole mon jai ase nai? Oi, mon jai ase, pass hobole. Exam mon jai ase, kina puri ase? Etia tak toh pura toh, olop toh puri na ase. Puri ase? Oi. Mon di kena puri ase na kina puri ase? Mon toh nidia ni time pass na. Acha. Acha, to moi apni ke ekta option dibo. Di na. Apni ke ekta maiki para question hudi ase de. To apni ke tai logote ek rati humabo na, tui pass lage, teacher khan para pass dia lage? Ek rati humabo ki kore? Yo, friend. Yeah. Kina puri ase? Bhal puri ase. Exam mon jai ase, kina puri ase? Ai, time pass. To apni pass lage na fail lage? Pass lage to. Pass lage? Hoi. To apni ke bi ekta same question hudu de. Chalo, chalo. Ekta maiki para apni ke khushi pai de. Hoi. Apni para khushi pala maiki para na. Apni ke tai logote ek rati humabi. Hoi. Tai para koi na ko de. To apni tai laga teacher khan na maiki logote huma la lage? Pass hi lage moi to. Pass lage na? Hoi. Hosa bi na? Hoi, pass hi lage. Tai, aro tai para tui ke reject kurise koile propose kuram ne aro? Ai jo. Pass hi lage. Hosa na? Hoi.